Ad ten-nemzey. Ad d-nawi izemzayen, ḥacawen, imcaḍ, ad ten-id-nexdem. Wala tura, yewweḍ wakken mi yeqquren akk, yewweḍ wakken ad neqdat. Waḥed nezdem isɣaren. Mi yeqquren irkelli, ad ten-neg d taɛemmurt, ad sen-neg akk akka, ad ten-neqqed. Hada wakken leɛwayed-nni nekkni s Leqbayel. Ilaq tameṭṭut ad tissin amek i ilaq ad tt-texdem, neɣ ala? Ad tissin, ur tesgar xilla deg isɣaren. Ma tgiḍ xilla deg isɣaren ɛeggujen, ma xus ccaḍen ttficin. Ilaq kikilu moyen isɣaren, ama d lḥaǧa tazurant. Tessegd isɣaren izuranen, neqqar-as tessegd akka, amek ad d-tiniḍ, tessegd akka lḥaǧa, tiburkutin, tfun, bac akken ad ṣfunt, bac ad qedrent, mi d-iferḥ, lḥaǧa xfifan. Akka isɣaren irqiqanen, ad ten-tɣummeḍ, ad teffɣen d izeggaɣen, lhan, ur ttficciten ara, ur ttruẓen ara. Hata leɛwayed n nekkni s Leqbayel. Mi d-nekkes seg uɣud, netteg-asen tizeft. Nexdem tizeft, ad tt-nḥukk akka akken ad tekkes amkan-i, ad tt-nekkes akk jida, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-nekkes akk akka, baqi ad tt-nexdem akk akka tizeft. Ccɣel, amek ad d-iniḍ tura, lbiɛ-agi n tura xeddmen akkagi. Ẓriɣ, akka i s-nxeddem zik-nni. Zik netteg-d kullec, qualité d ibuseqqiyen, tibaqyin n ṛṛqem, tiguccin, usewway, tiseksutin, kullec i t-id-nni. Ad twaliḍ tura dadi, txemmem-as tabettit n wuzal, ayɣer? Ayɣer? Bac akken ijeqduren ad refden, bac ad refden, akken ur ttadraben ara ukessar, bac ad qden, ad ffɣen d izeggaɣen. Bac ad tebɣu akk tmes. Bac ad ten-tebɣu tmes, bac ad ffɣen jhan. Hati. Bɣiɣ neɣ ẓriɣ ara. Ur k-ssneɣ ara. Wagi iferreḥ-nni. Acu tura? Nɣum. Hata tura ya, akkagi. Naqbel akk nɛum-iten mliḥ, tura xas-asen-nernu isɣaren bac ad ffɣen d izeggaɣen. Wala, aṭas deg iɛqiq-it, d iferreḥ n iɛqiqanen. Tihaqli. Tagi d tcekkunt imeqqranen akk ṣerfuli. La waḍu. La waḍu. Waḍu-agi akka ṣabaṭa. Akka ffɣen d izeggaɣen. Wala. Akka tura, sani isɣaren. Asnani isɣaren bac ad ffɣen d izeggaɣen. Qden mliḥ. Hata tura. I tberkin yesɛa ciṭuḥ. Tberkin après, tura tuɣal tekkes-nni-d asik wuɣud. Asik wuɣud. Tberkin. I tura i d-nettekkes hna neqqed. Qqden akken ilaq lḥal. Qqden akken ilaq lḥal. Ulac wi yerẓan, ulac. Ur yebbuku yiwen, ur yerẓi yiwen, talxt n tejhaɛ, talxt n lɛali. D aggur. Mi tessemḍeḍ afrur, tameṭṭut ilaq ad tissin amek ad s-texdem, mačči s teg d tamessast, mi d-ḥeṭṭeḍ deg uɣud am uqeltat. Yiwen uceqḍur ur yerriẓ ara akken gan i d-kksen. Ahat, ad tfehmeḍ akk d izeggaɣen. Ciṭṭaḥ kan sufella kan akkagi d abbu, atan muqel kan ihi ibarek d izeggaɣen. Mla tmetut. Ibarek Ṛebbi, atan icki. Tiḥwalin acti. Ad imɣur teḥwalin-is wagi. Xir-k ya Ṛebbi. Hati. Awa, Ṛebbi, atan wala m-d-nniɣ akken giɣ-t-id ixuṣṣ ṣṣifa, meɛna.